Pathen thangvah in hen lang. Tuni jingkah hoitah eipeuva, jingkah hoitah program jong phatcha kipan thei eipeuva Pathen thangvah in hen lang. Masapen in tuni time tah hijongle, Pu Chief Guest, Insokngam Paite, ama chunga kajana salam kapen, chule, tuni hung theilou Pi Functional President Pi Thingtinneng Singsit ama jong hung thei hijongle, ama chunga kajana kapen, chule, tunia dinga lhacha ipanpi uva Pu Paothangthou, ama jong kajana kape kit in. Chule, hung kalsong jouse, NTS a pat a staff ho henlang, student jouse, ngailutna jal in, bonchauvin salam kahin bol e. Tuni, Thadou pao thodih, collective spoken Thadou. Hiche tu, kamasanga houlim ho jong Chief Guest pu hi in tengle, dangdang jong pao thupi dan chu ahin sei tan. Kei jong changcha khat kasei katin, saotah sei pon katin. Tengle neini hethem diu khat chu kasei nom chu, tuni SP pa umlou jeh a hi kei jong office kache uva kingai in, houlim jaiya le kalhaidoh pai ding tan. Hijeh chun neini hethem in lang. Pao kiti tengle thupi dan dan hi example khat kape leng, kei personal experience khat. Personal kati jong English a pe in na. Thadou pao tho ani doh hi. Le, a personal jong chu Thadou pao a chu um thei lou. Pao chu hap ngai lou. College kakai lai a chu Kashmir a kana kai hin na. Srinagar a kana kai hin. Chuche chu, keiho chu engineering kahin sim vang a chu, oja ho chun Hindi toh, Hindi jong chu Urdu toh ga mix jiuva, tengle 50% chu English ti hoi, ahil jiu. Tengle, tamjo chu, keiho chu Hindi medium a hung jeh a chu Hindi chu aha man e. Complain bol lang le, chomkhat English a sei chom chom Hindi a chu hung chu le le jiu. Chuche chu, ha kisa dan dan chu Hindi chu in, Hindi film a he kham kham bou chu khe hin na. Keiho chun la, eiho chu, ei ga noise ji le. Keiho Meitei khat koma chu, kol pao khe the ta chu keiho in, kabol cha de kati. Ahi chu, kitelpi jong leng, kajo ding ahi vang a, kakisei thap thei lou ding hin na. Achu pao thupi dan dan chu. Chuin, kei jong chu kacham, kata kacham le Hindi chu katho in hile. Tuin, themtah hi jong le. Henge, ajeng ho vang chu pai te nang kasim tho thei pon hi vang a chu. Nang jeng kasim tho thei to nan. Mi class a kal le ha ka hin ding hilou le. Lecture ho chu kathei dan na. Hichu, kasei nom na chu. Tu khang a hi, hung chi le. India pumpi chu nai jong le, kol pao chu, nang jeng ngai tho le. Koima nei noise lou ve. Na. Bong lou loi tho le, kol pao nei noise. Khat chun, kol pao nang ngai ka tho le, pao ha, ngol bol thei poi ti khat chu ahe ding. Ti chu in teng teng le. Abana le tuan, lai kam posting le, gal le tol dom le. Sipai CRPF, BSF, dimset a in pe le, company som a lang in pe na. Mo sei sei kol pao a kihoupi ding lou chu, thu angai ji. Ding le, sei ha. Amaho khun, ima hi pon te, ima khun, mi gel chu na vang chu. Kol pao nang chu la hi kihoupi te chu le. Themkhat chu eija le veng hi. Achu pao thupi dan dan chu kahin sei nom e. Neng le duan chu, Pastor pun, Reverend pun nang, Bible insang thusim sei le. Ti thei ga ge te. Eiho hi, ja, Chief Guest van sei banga chu. Thadou pao hi, Thadou seh seh lou a. Right tampi dan a tho hin na. Jia hi kibou bou ji hi. Naga ho vet kit na le, a tribe cheh uva khu pao chom chom nei u. Eiho chu, example Paite khat jong chu, apao tho le kihe tho he na, amaho akai a, ei Thadou pao tho kit jong le ama he tho, ti chu kihe tho he. Ale, Long ho khu vet na le, apao khat cha kihe tho lou vang, kitoh se lou he na. Naga tin kikom kom he. Eiho chu le, kikom kom thei mong mong lou he. Khat le khat chu kikina, kikina, kikina he. Kidem to to he. Agel gel a hile. Mi khat iti mong mong a hitia hi, Milong ho la. Apao kibang kilou, kitoh thei le, ni wala. Ipao hi, tribal si, language le, kibang hi ho so ke hin. Tana kitoh thei lou ti. Kei jong Facebook, WhatsApp dunga khat le khat kidemto teng mo, kiheto lou ve. Keiho chu kidemto le kiheto soh kei. Khat le khat demto kiheto, aphalou lam tah i chepi nai pa pi ve. Ajeh a chu, aphalou lam tah i chepi le, khat a khantou diu ve. Aba ve sang a hung chim bang chu, achim lang pang chu hi ve, hoi. Kipao kipah na. Hia chu, kipapi in, Thadou Linguistic Forum a kipapi in. Tuni, hiche apatna hin, thing le, Thadou Kuki MIL book ho ve na le, spelling dihlou tah tah um ji. Subject a vang ka choi, pon hi vang chu. Kei jong kan sim ji, spelling dihlou tah tah um ji. Lon, Pu Mahao Bible spelling ho hi, standard nei thei ting le, word, acheng ho English a pat na, hap be be thei. Ta, sei ta. At least na tulai mobile choi soh kei ta, kon jan dictionary jong akichoh ta pon. Thadou dictionary, Thadou pao dictionary, Thadou to English dictionary bang hi, apps a nei le. Thah sem sa na chu, TLF te chu, thah sem sa chu word chu heng hen na. Chu chu update kibol bol jeng di na, mi usin convenience a tan phone chu. English pa lam kha lau sa thei ding. Lou thei lou thei na. Thei thei. Chu, chan chu ke chom lam tah kasei in, kino jong, kino thei jong le. Kasei, phat dungjui a chu, kino jep hin, hia chun. Hapan pang tin Thadou Linguistic Forum ho jong, lekha release bol uva ahile, mipi ho chun asimna um jong kavet ji jiu nai. Kati dan chu, lekha sim peh chu kavet ji pon na. Themkhat feedback ho la diu ting le, achom nam, ting le, abana ipi bol peh ti ham, step, ban pi la ti ham chu, priority tah bol ngai ti kan sim nom e. Hichun, kei jong, phat tampi la tapong kating, tuin, ka chapa, pa Lulu hin, imacha hin choi ngai poi tin. Sum tam tin choi diu, ma diu, diu le. Ka kithopi na ding, kei jong kan pe nom in. La lang sei pong kati. Pa ta ning san pi ti ka. Koi ke na. Sei ke sei wa le, tin in ngaidam tin, pa chan chu tan tin. Kei jong kile pai pai tan kating, nahon program aban chu, nahon, nong ta in mang ta in kan sei nom e, ka kipai.